Yuav ua li cas neeg yuav mus tuag coob ua luaj li? Tseem tshuav ib niag kav tom nyob no sav, coj mus tu tso daim nav no thiaj muaj chaw mus. Twb vim yog koj niam thiab koj txiv nkawd yog ob tug neeg uas muaj nyiaj tshaj plaws. Neeg phem thiaj tau muab nkawd tua txawb nkawd tej nyiaj mus tag lawm. Tus tib neeg uas tua koj niam thiab koj txiv nkawd, tam sim no nws tseem muaj txoj sia. Yog li yuav ua li cas kuv thiaj li mus pauj tau kev ntsis siab ntawm tus neeg phem ntawd? Me tub nawb, muaj tib txoj hau kev xwb uas koj thiaj li yuav mus pauj tau kev ntsis siab. Yog li yuav ua li cas mas kuv yawg? Koj yuav tsum tau mus kawm txuj ci tes taw ntawm Tuam Leej Kuab.